calon na naeng rumah tanggana ima halak Sileban na margoar Daniel Hadi Wijaya. Asa boi taulahon ruhut-ruhut ni paradaton na tinompa na binahen ni ompunta sijolo-jolo tubu. Asa hupasahat hami tu hamuna amangboru nami Raja Manihuruk gabe anakmuna tubu magodang. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Sidok boti ma hami. Di las ni rohamu, dison pe hami hula-hula, tong do las rohanami. Ala tubu magodang, ima berenami si Daniel. Di las rohanami dison pasahatonnami ma ulos. Ima ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Buat Daniel, yang pertama, tetap kami mengucapkan selamat. Karena ini adalah awal menjadi orang Batak. Orang Batak itu unik. Unik maksudnya dari nenek leluhurnya itu tahu siapa tarombonya. Dan itu yang tulang harapkan di sini. Tadi bapa udamu, bapa tuamu Manihuruk sudah bilang, jangan jadi Manihuruk kareng-kareng. Ya, artinya itu, ingat keturunan itu, oh, ini saya ini. Pomparan, nggak tahu Manihuruk ada nomornya apa enggak, nanti tanya, ada bapa tua, bapa udamu di sini, ya. Jadi, kami di sini juga berbahagia. Molo hata ni natua-tua na mandok, dangka do dumang, amak do rere. Damak do tulang, anak do nang do bere. Jadi ho pe bere, nang pe berenami ho, tong do anak. Jadi las do rohanami. Di las ni rohanami, pasahatonnami ma ulos. Dan Sian na jolo sepakat do hita, sada do Manihuruk i. Antong di dia do perbedaanna, molo ro ulaon ma songon on. Hamu ni sisuhut, hami ni sipatuan. Nah, so kami menurut ompunta. Ala sepakat jala songon i do poda ni ompunta, sisada do anak, sisada do boru. Rap manghobasi do hita. Antong di na manghobasi, hupatupa hami songon manumpahi ulaonta. Dison nunga dos hata pasahat hami ma martupak ijau. Jadi molo tung songon i pe na boi hupasahat hami, asa sititi ma sigompa rolang hotang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa di bagas roha, roha si rohanta, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Pasahat ma musik. Iya, horas, horas. Horas ma. Horas ma. Laos hulala, hasuhuton ma bagi undangan do so, dongan hata huasina.